Nangchirpi, nelo keso nangkelang. Keroi pute te konat lo? Festival kejut arni lo, ta extend. Neke tuvi si karjulong bojar kedam hedi han chonam damsi. Keso lang dai puno. Keso lang dai puni jirpi na. Gari accident ho festival kejut arni. Non dambomlo je bangphli. Nanglang dun thoi do de ha. Bomlo di ko auto pensi dam di. Sar hem le dap di. Dikding kehang lo, di. Dikding. Ha? Ahong athira gari so, ahile so. Ahong athira ahile so nang de. Ya, bang ahong gitu, jo, ya, ya, ahong sing. Jirpi hem nangle-etlo. Dak sono. Macam, kalang. Dah ho. So nanglang. Biscuit vanve jo. Dunde. Hem nangle-etlo jo nangke. Tutun di choi kini ri. Hala he, ini ai he. Lasi nangketha. Accident ta ho pun ke arjulongle pu. Jata van. Masingke Lonthe school suti eje singke nelo. Jo, nijirpi, nelo keso nangkelang. Keroi pute te konat lo? Festival kejut arni lo, ta extend. Neke tuvi si karjulong bojar kedam hedi han chonam damsi. Dak lo, keroi ke nelo bo. Kang-etlo. Ahem asor abang lo je mara. Ba nang bang chokhom thenei lo bo. Apisar jo, apisar te bang mat lo bo. Di pen lo. Keroi angse lo bo mara. Keroi me, oh. Apisar jo, apisar me. Di, mir palang me-o di. PM si dolang jo. Atwi. Labang ke, pinso solo kibi abang lo, ke, arloso abang ke, a-ik, thosla a-ong hem si do tho. Kalang. Kalang. Nang hem si do. Nang si do bo. Nang dunde des lo ko di. Nang ta dun asonte ne dunpo. Doctor hem si dopo. Doctor hem si dopo di. Nang ko-an class lo? One. Class one. Nang thuso melo bo. Ta keso lok asopo ta kibi. Arloso ne pinso ne. Tahai ni lo. Bang ke kam sa padang to le hansi. Lalcha dang oi pulo. Kirem bang ave latum ta. Sa pajun. Non ke room nangchele-etlo, le-etlo, lang ta chinglu-et-etlo. Lasi pini a-vlogs ke la-an avelo, sap o jirpi aphan keso kelang damsi, abit a-vlogs nangpaklanglo. Lapen nanglitum jongsi neli channel akimi lang pute subscribe tha, like pitha, lapen share tha, comment ta pitha. Lasi sop ta kadokave atum an aphan ta de ho. Ajo keme kardom lo sop aphan ta, good night.